Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí añár mastor Abu Majed sábottu yián fusár goittó sair, malumát goittó sair de, ziyán nize no zanir eriya. Zibá añára hók jomator uore zehón, ze uggúa ehón hotábattára soler, Amir sábor hókum mozin kam no gorer, Amir sábor hókum mozin no soler, Amir sábe ziín rul kanun banai diye, iín báñgi felar, iín gurun ziín gan gara maincé, iín rul hondin báñger de? Ki military bútore, decór bútore ziín military ókkol asé, zitara hókolla lorer, hér bútore manúic larer de, laijjé de, naki tuáñra añárar dhíka baáre asé de manúic héçe larer de? Te ziínor zoriya tonzim uore báñgi felibálla, nuksan goríbálla kiyal ókkol gorer maincé. Yián kissú buzí to sai. Añár kiyal mozin to decór bútore hín zodi borabor táke de óile military tara, zitara zan der, lorai gorer hókolla, to borabor asé. Ar baáre gin lara foille laille osubida ki? Ze hono decór maze election ó de, election ó de, hókumot bodole de. Military ziín táke, military hín to borabor táke. Zar zar hamot táke. Military hono bodole nai. Hókumot bodole de na. Hókumot uggúa bodoli gele goi, ar uggúa hókumot aiye 5 bosór baade. Tor kintu decór ze military asé, hín ore hono baijje taijje hono dure de na, hono hókumot uggúa aiyé de no de to. Ódore hín military, military táke. Kiyólla itara decóre sómole de etollá. Yá, añár kiyal mozin mura bútore zitara kam gore, itara borabor táke de óile, baáre kissú lara tara foilleyó, ódore laille osubida ki? Te híyanor maze gelle ei dun mane hotábattára bair ór de gurubor maze. Añáre kursittú lamai diye buli añáttu mukálef gora foribo niki? Te híyan mani to Mouloi Fozol sábe hoó de ekkán sáicca munafek, cáista munafek hoó de endilla hoó. Hotá no buzó? E hotá to hotá aile lamba ai dibo gun Allah. Nuruddin Jongi rahmatullahi alai gótona fúinne túinne ne maincé zine nefaki ólle foida óiye. Itara kissú fúinne túinne ne, ine mamela kissú zane ne. Nuruddin Jongi hoó de iba kun na? Zibare Nobi alaihissalame tin bar aziye wara wari hóbor dekáiye. Sultan Nuruddin Zongi. Ki hoódde? Ó Nuruddin Zongi, tui ki gorót? Ehón ducmon ókkole hámla gorér. Moksód óilde endilla. Tóile gúmottú uçí baade sár abaró ki nam hoó, taakid goríbolla buli abar gúm giyé, abaró deháiye nofsor hotá, híyan Nobi alaihissalame kúabot deháidde. Nuruddin Zongi hoó de ibare, Sultan Nuruddin Zongi ibare. Abaró gúmottú uçí baade hotá borabor monot asé, maincór sokol monot asé, folana folana. Taakid gorédde, abaró gúmot foijjé, abaró nofsor hotá Nobi alaihissalame híyan hoór, manúicor sokol ódore ín dehári duniya. Tarfore ki goijjé de? Tarfore tar baadcár wozir nazir ókkol beggúnor máte mocuwara gorí, hoó de uggúa hána goró. Manúic to ín saá forer kiyólla, hín baadcár matá hátot asé de manúic. Ín konnín de zinore de hámla goittó saá. Ki hámla goré de, aijjó honó maincé kissú hoi no fare. Baadcáye dawot goijjé, hána házir goijjé. Modinabasi beggúne aiyé de hána fana hái zargói. Uddiyán sokol deháiye dibo, sokol hídunuan Sultan Nuruddine sek gorér, sokol hídunuan nái. Hoó de Modinar mazé aró manúic asé, mane hána háibolla no aiyé de, hoó de ínore daki loi aiyó. Maincé hoó de no, beggún aigiyé goi, beggúne hána hái felaiyé, hána hái giyé goi. No, no, en no fare, tuáñra gom gorí tuwa asó, ere manúic aró asé. Ere kudún aijjó hána háito no aiyé de asé, ínore tuwai loi aiyó. Lamba hoótte gorí baitta fura ói dir. Céce tuwai saádde, ó folana duwa manúic, ítara aijjó hána háito no aiyé. Baadcár dorbarot. Ín bicí muttaki forhézgar manúic. Modinabaci ókkolore beci sodka hairat goitto, hána hábaito, dan sokat goitto, nomaz dói foitto, mane, beci buzurgo tobkar manúic iín, nekkar manúic, hámica tosbí sóra de musolla bari hánottú no rakí dóre endilla manúic. Ítara hána háito no aiyé. Toi hítarare ar cece dhaki de ainné. Ainné mottón dekíle, zehón Sultan Nuruddine dekké, ehón aiccé manúic mujrim. Ehón mujrim aiccé, cáista munafek hoó diya, Moulovi Fozol sábe yián dehá de zomon diya. Cáista munafek ehón aiccé mujrim. Dóri felaiyé. Modinabaci hána cúru diyé. Guzora cúru diyé. Badcá sáb, iín beci gom manúic, beci cída manúic, beci nekkar manúic, hámica musolla bari loi de, tosbí sóra átottú no raké de manúic. Añára Modinabaci gorib gurubare beci modot gore, hána dan gore, sodka hairat gore, beci gom manúic, inor bútore gom manúic Modinar maze ar nai ri. Hóbordar. No matiba. Manúic ín dóri ade bondi gorí felaiyé. Modinabaci guzora roiyé. Zehón bet mara cúru dóijje, maincé hánatte hén hána hátat dóri cúari gorédde. Kiyólla gorib gurubare sahara deri, hí maincóre zulum dóile, hítara ocánti ói zagói. Kiyá ítara hákikot hoi no fare. Hétolla. Manúic ín zodi bondi ói gele goi, manúic ín zodi mari felaile, añára manúicor musaada goittó faijjum. Perecani híyan. Tóile itarar kusur yián ki de, yián saá no foré? Baijje de, baijje de, baijje de, hoóde itarar gór honnán, hoóde folana zagar gór honnán. Gór sai goi, sek goittó giyé. Sek gorí saádde, ugottún bare sujje de, tujje de, iye tamaca. Ene, céc foijjonto tará ziyánot táke, kissú ki nam hoó, fare nizottún surung gorí Nobi aláihis salamor rouzai akdosor kañsa kañsi foóñsi. Dekón né manúic? Hé Modinabaci buzurgo hoódde manúic dekón né? Nobi aláihis salamor rouza córiforé kuri loi, loi zaibolla saiyé dekón né, Yohudi ókkole, Nasara ókkole, hére ze loi zaibo zodi faitto, tarfore musolmanoré baiddo goitto, "Hé musolman, tuáñra nobi daba goródde, tuáñra ahér hátamun nobi Modina córifor maze asé, zinda asé, daba goródde, dekó, dekó." Zodi dekái no faródde óile, tuáñra musolmanor dormo ibá dóngco, ibá kazzab. Ahéri nobi hoódde ibá no. Ham kutum goi goittó diriya. Kintu Allah ibá de loi zai no fare. Yián hoódde zaide sácca munafek dekáiye de hone? Sultan Nuruddin Zengiye. Kintu otoso pablike buzí no fare, kene dan zakat gore, etolla háir há manúic, gom manúic. Kintu bútore bútore surung banai Nobi aláihis salamor rouza akdosore sur gorí loi zaibolla buli kam gorédde. Hone dekái diyé de? Nobi aláihis salame kóabor maze Sultan Nuruddinore dekái diyé de. Ekbar no, tinbar dekí baade taakid gorí, tarfore hána hába, hána dawot gorí, fura Modinabacire dola gorí baade manúic ín nelai de. Ín héttor munafek. Yá yó cáista munafek gorí ín ori di. Yá yó ARSAr bútore nam di, nam di. ARSAr hókolla ham gorí buli kursitti hotai dile cáista munafeki gorédde ín hondilla manúic. Enka gorér. Futtire fulluwa ekka solofena. Ibáre honsor dibálla kiyólla sar. Yián ekka buzito saidde, hoito saidde hotá aró hoile aró lamba. Tó hoito saidde ehón militari hoóde ibá táke decót. Hókumot bodoli diyo. Yá yó zolor bútore zine ham gore, hintu asé de óile bála na. Itará zar zar zagat tete, zar zar ham tete gorer, en gore, tará ettefakot asé, en gore, alhamdulillah. Baáre hókumot in 5 bosór baáre, 4 bosór baáre, hámaká elekcon bodoli zagói de. Yáni kissú kusur baáre 3 bosóror moidde bodoli fele baijjé murai de. Endilla ene ene. Bosór 3 bosóror moidde zodi kusuri fadde óile, pablike hortal gorí de, híbare lama fela dile hókumot. Ehán dile óibo dile holokat, yián óile bordac gorí no faittam. Añár kursi yián giyé buli, añáttu fura mukálef gorá foribó ni, to fura mukálef gorá mani cáista munafikin nam dóni di. Te tóile yián buzíte saidde, baki añára hók jomaat babote ziín hotá soler, iín ki murár bútore muckil soler de, naki añára cóorór mazé ade híinor bútore soler de? Faille ekká cúndor gorí buzái diba diri bái. Jazakumullahu khairan, Allah tuáñra hayat daraz gorouk. Añí to no buzí, ami kessú buzái loi diri. Hás gorí añárar dase ARSA-r mutallek, ARSA-r sodor, Commander in Chief Hafez Ataullah sábore Bangladecot bon gorí félaiye. Te Hafez Ataullah sábe zibá kaida kanun banai di giyíl, te ibá loiyóre kissú ektelaf óiye, ehón ziín dase noiya dase zimmadar óiye, hás gorí añárar Cék Burhán sáb, ar Daud dase añárar Ustad Khaled sáb, te ítara do kanun mozin dódo de, añár zana mozin Hafez Ataullah sábor kanun dódo de ítara naibul rois ókkol accíl diri. Te ítara hé mozin dódo de Hafez Ataullah sáb zettót majlis goijjé yián nái, hámaha ítarattú zimmadari yián niba forer. Te añár zana mozin Hafez Ataullah sábe zibá kanun banai di giyíl, ibá ítara bilkúl no lare. Kanun, kanun asé dódo de. Ar decór bútore hátiyar dóijje de parti ítara asé de, sodor ítara. Hátiyar dóijje de ítarar bútore dóde zibá Hafez Ataullah sábe banai di giyíl kanun ítara de, mane motmat, har Arkanor zominor maze ódode borabor Hafez Ataullah sábe banai di giyíl de kanun ibá borabor asé. Eppúra dóno lare. Toi ar uggwá zonna, eçe online maze asé bura ara galali gorer ítara ya. Zibá añár zana mozin, Malaysia maze zonna asé, Mojlise Cura hoiyóre zibá banai diyé hoór. Buzón né? Toi Mojlise Cura híin de baár gule na. Decór bútore no. Decór bútore ibá kanun age zibá Hafez Ataullah sábe banai dil, borabor aijja foijjonto asé. Ítara ibá no báibo. Buzón né? Ibá mozin ódode borabor bekkín thík asé. Buzón né? Zibá Mojlise Cura hoiyóre banai dil Malaysia maze. Buzón né? Tóile ibá de baár gule. Tóile héçe zin zimmadar ókkol banai dil, buzón né? Tóile iín ehón zin asé, zimmadar óiye, decór bútore Hafez, ya, Cék Burhán sáb, commander asé, Ustad Khaled sáb, te ítarattú baáror zin asé zimmadar ókkol banai dil ba, hás gorí Mojlise Cura hoó de zin zimmadar banai dil, te híin de duniyar lo mozin ibáre bodola fore. Dini mozin ó, dini Islamor mane kaida kanun mozin ó, mane jihador kaida kanun mozin ó. Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar maze Allar nobiye uddá bodoli de asé. Añí yar age hoi de asé. Kanun, mane, thaimor uore de asé, ítarattú jihador kiyá loiyóre bodoli de endilla subut ókkol asé. Zodi Allar nobiye zodi jihador okto maze zodi endilla bodoli faijje de óile, tóile ítarattú de hámaha bodola fore. Tóile coran jihador kanun mozin ó de bodolibar ijazot asé. Ar uddá hottú duniyabi kanun mozin ó. Sodor uggwá gile goi, lidar uggwá gile goi, raza uggwá gile goi, ar uggwá boile, íbattú decór kaida kanun bodola fore. Íbare pablike bút di banaiye. Hé, tóile íbattú hámaha agor furan kaida kanun zimmadar zin accíl, zine de asé, koumlla faida gorí no fare, zinor zoriya faida no ó. Hí manúic ín sai ze ítarattú bodola fore. Te ín endilla bodoli de. Baár kulor, hás gorí Malaysia maze ín bodoli de. Tóile ehón mosala óiye de, ibáre, Cék Burhánor adde, Commander Khaled sáb zine bura ara galali gorer. Ítara manúic óiye de Malaysiattú zin agor zimmadar banai di Hafez Ataullah sábe, Mojlise Curar, añár zana mozin manúic ín. Te ítarare kanun mozin bodola foijje de, yíanor maze ítara zodi hakiki sócca dilor sáñte zodi, há, sóiyi niyotor sáñte ítara jihad goredde héndilla zodi óito, ítarattú sobok gorá no foitto. Ítarattú duniyabi kanun mozin gilé bodola forer, hé, sorasori mozin ó, jihador kanun mozin ó bodola forer. Ítara zodi hín kaida kanunore buzé de óile, ítarattú, ítarare bodola de yíanor maze ítarattú naraz ói no foitto to. Ítarattú sobok gorá no foitto, yá ítara sobok no gorer. Ze duggún ektelaf goittó sar ehón, bekkún ítara goredde. Manúic zinore baikot goijje, ítara goredde. Buijjó né, Moloi sáb? Eddur ki, manúic ín añár hañsar maze goríyore bura ara galali goijje de asé. Aijja háilar bútore añí hoózonore bolok di. Zimmadar, hér zin zimmadar banai dile manúic ín. Añár nam hoilé bekkúne siniba, nam hoibálla no sair. Añár hañsar maze goríle ekkán añí yara kilem lamai de. Hé, zinore baikot goijje, ítarattú abar surot de, añí hoi de, yíanor maze de asé añáre, eçe hañsar maze goli gore de asé, attack goijje de endilla asé, bura ara hoódde endilla asé, añí manúic ínore bolok di. Nam hoilé bekkúne siniba, añár nam hoibálla, bodnam goríbálla no sair. Buzón né? Tóile manúic daráre bodoille. Ín zodi Ruáingga óile, Musolman ódde óile, din Islamor sine de óile, jihador kaida kanunore buzé de óile, ítarattú sobor gora foittó. Manúic íne sobor no goré yó, aijjó sobor no goré. Cék Burhán tará sáb tarare galali goré de manúic íne. Ar hókkan dahái dide manúic ínoró galali goré de manúic íne. Ruáingga tonzim íbare tabá goittó sá de manúic íne, íne ó de. Fúnor de né, añí ezzone kafi. Tonzim íbare de asé, giya goittí, báñgiti, añí ezzone kafi. Lendhó ói zaiyum, auzubillahi minac caitan. Lendhó ói zaiyum, en hoó de no fúnor. Te hín, manúic ín izzot sinilé kissú nibo, ar hók halal silé kissú nibo, ar ítarar bútore sóiccai hoddúr táibo, ar ín jihad goré de, jihad goríbar kabel manúic ín. Te emore fura Ruáingga buzó goi. Ziínoré baikot goijjé, noiya rois oriyóre ziínoré baikot gorá foijjé, ítararé baikot goijjé, manúic íne ektalaf goré de ínottú sobor nái. Zeduggún ektalaf, fitna ókkol foida gorér manúic íne goré de. Manúic ínottú sobor gorá foittó, buijjó né? Ítara sobor no gorér. Tóile kaida kanun uán abbar hoiyé. Háfez Ataullah sábe ziyán kaida kanun banai diyíl, yían age accíl, ehóno asé, mumkin hotá aibó, moidanor maze borabor asé. Átiyaror kuijjar maze zará asé, bekkún borabor thík asé ítara. Ektalaf ítara goré de. Malaysiar maze zibá Mojlis Cura hoór, ziínoré Mojlis Curattú de asé, noiya rois uriyóre baikot goijjé, manúic híine fitna goré de. Buijjó né? Yían añí tahkik gorí baade hoóidde. Añí abbar no zani en hoibá saiyó. Añí kúb fakka gorí zani loi baade hoóidde hotá yían. Añí nize hoóidde hotá yían. Hotá buijjó né? Añí bekkún lila gorí sai baade hotá yían hoóidde. Hosúri uitarár, fitna bas uitará, ziínoré baikot goijjé, Mojlis Curattú, e manúic ín. Buzón né? Baki ítara goillé buli hono Allah izzottún Allah no goré, e tonzim íbare tobá, ítara honodin gorí no faribó. Buzón né? Allah e tonzim íbare tobá gorí fare de. Ar Allah tonzim íbare basai fare de, hefazot gorí fare de, buijjó né? Zettún man Allar hukum no óiyo, honodin ítara kessú gorí no faribó. Buzón, eddur faribó diya. Tarár ham galali gorón, hók hotá hoó de ítara de asé, burara hoón, fitna gorón, koum ítara de asé difeir gorí don, ham ín, ín honodin kamiyab no óibo. Buijjó né? Añár zana mozin yían eddur diya. Cúkran, assalamu alaikum.